Bon. Oh, on s'attache. On est le 3 juillet 2014. J'étais avec les deux fins finaux. En arrière. Faut pas aller vite parce que... Faut pas que ma caméra tombe. Un matin. Taste test. Tim Hortons versus McDonald's. Ok, je suis là. Un Tim Matin au bacon. Puis un Tim Matin au jambon. Le jambon, c'est discontinué, désolé. Il n'y a plus de jambon. Non, ça fait depuis Noël. Depuis Noël. Bon, ok. Ben, ça, c'est d'abord. Puis un petit café, 2 crèmes, 2 sucres. 10 Timbits. Chocolat, puis cerise. C'est discontinué aussi. Tabarouette. C'est mes meilleurs. Ok. C'est remplacé par fraise. Ok, ben on va faire ça. Fraise. C'est fin. T'es jalouse, hein, de ma plaque? J'aime Hein? pas, c'est ça. Certain. Ça me sauve tellement du trouble, ça. Ma plaque, elle fait des jalouses. Même au Tim Hortons. C'est qui j'aime ma femme. Ouais. Je sais pas écrit quelle, mais non. Moi, je sais laquelle. Quelle? Eve. Ok. Un œuf McMuffin, puis un bacon McMuffin, puis un petit café, 2 crèmes, 2 sucres. C'est-tu meilleur que Tim Hortons? Pardon? C'est-tu meilleur que Tim Matin? Oui? Ah, bonne réponse. Même le café, là. Même le café? Même le café. Ok. Au revoir. Voilà. Merci. Voici les deux sandwichs et Le le sandwich café. et le café. Bonne journée, à la prochaine. Merci. Bonne journée, après cher, monsieur. Premier fail. Tim Hortons, j'ai demandé Tim Matin bacon, puis un autre saucisse. J'ai eu 2 saucisses. Prédiction? Qu'est-ce que Quelle tu penses que tu vas aimer le plus? McDonald's, Tim Hortons? Tim Hortons. Well? McDonald's. Quel est le meilleur? Oui. Le deuxième, c'est McDonald's. Moi, j'aime plus quand il y a du bacon dedans. Ouais, mais c'est la faute à Tim Hortons, parce qu'on a commandé du bacon et on n'a pas eu. Ok, well, so, quel est ton préféré? Le dernier. Le dernier, c'est le C'est- McDonald's. Tu as changé d'idée? T'aimes mieux Tim Matin. Je pensais que j'avais goûté à la viande, mais j'ai pas goûté à la viande. Avec les footballers. I fed the dogs some krill and we were sucked against our will into the welcome doors of the casino. We drank green margaritas, danced with sweet senoritas, and we all went home as winners of a kind. On est rendu en ville. On est au loft du couvent. On s'en vient souper. Avec Katia. A taste of honey, tasting much sweeter than wine. Do-do-do-do. Fait que, j'étais avec Katia. Allô? Katia, t'as plan de faire la souper. Ouais, mais là, vous sentez pas bien, pas tout. Vous manquez le meilleur. J'adore cuisiner. Ça, comme des cowboys? Genre, comme des cowboys, ouais. Comme ça. Qu'est-ce que c'est? Est-ce que tu connais la vie en poêle? Ben, pas encore. Mais t'en fais partie. Ok, bon. Je me compte chanceuse. Je sais pas trop qu'est-ce que ça... À quoi ça va mener, mais... Oh non, ça t'amènera pas à rien, ça c'est sûr. Là. Tu connais pas la vie en poêle? Non, mais ça doit être quand même intéressant, ça le porte sur sa poitrine. Ouais, quand t'es même. chaud. Eh oui, mets ça là, mettre là-dedans. Tous les jours que je dis à Katia Gagnard quoi faire. D'habitude, ça va de l'autre bord. C'est moi. Ouais, t'as de même, prends ta petite pâte, ouais, c'est ça. Comme ça. C'est un petit soupçon d'extra, là, Peut-être de même. plaisir. C'est exactement le même quand je veux ça. Elle avait tout stressé au pote. Qu'est-ce que tu fais là? Ferme ta gueule. Oh, I will return. Yes, I will return. I'll come back. He'll come back. Fait que j'étais au loft impérial de Grand Bay. Je suis rendu dehors. J'ai accès à tout. La vue de la ville. Il manque juste à démolir la maison à Jean Bruno.
Puis tout va être correct dans ma ville. Non, mais je te dis juste que là, ça va là-bas. Ça va rentrer. Oui, je te fais confiance, ça va. Adolphe. Adolphe Panton. Je fais du sport avec Jean. Jean, il est habillé en sportif. Lui, il a linge, moi, je fais sport. Ah non, t'as rien. Les Canadiennes, là, tu sais. Ah, c'est moi, les bénévoles.